Hana magtada miriyo giming siya itop sinilo sige may kaidi. Mayamo bikasin biyas na ikong no na taram nokseri. Mayang yung mafamdo kudol tamsiya na bagida magta. Ngasi, yaitang bakari ba wariya sige, satro ko hundrasyo ba saro ko do podo no laksari. Wariya si kariyo erak pa kari thorak pa hai ba do, hauksik mayang po na tami naraga, kang narasido. Sababasu, ma karibo haira kaduribo no karibo toro kaduribo no haigna. Yamna tu shon ma shon la iribani. Mata masina, ma ki mareng bala duda. Mani pela mai thong apa amagalloy na tuna. Popo haigna thari. Sababa tapna. Piroy na miti ang amagalloy na aki pa kara mai thong puna. Manida. Yamna ningam na yung kalakpani. Manina. Sababa. Ay na kalori ba siga nang nataw thurak iba siga. Ay mo na hang na pong na may hiwapiri. Inaisa! Kanaray! Kudakta! Nalaba! Ahalaba! Sanagi pi kaya puro! Masigi, sa pabahay ba ni Pama siya sila? Pijol honga tabani! Pele! Ay pele! Ay pele! Ay na hairing daw sinahara ubugi mami urarabada. Ako yosita lairiba. Hekta kunja singamadi ato ba kuligi lagliba. Kulak pa aniya duga loy na rigliba miyoy singa. How loud na. Makoy sing haraw fongdok ngani. Sababasu maklaga tagtangni. Kulak asida ahan ba sari pijol kaya purakli aduga sapababu manayroy kaya na sari pijol sing adu perupjang silaga aman ama silag aman ama pan silag tauraga sari pijol ahan ba thonbirari. Aduga manayroy sing na lengthong da haplaga sapabasibu makoy na tangkalaga haraw na uru layri lampak sige masiyamada. Maniya sisu asiyong na tajedabani sahawasina kutsumlamgani kayagi matik mapanggol tao na timinta lang bada sabuka lang ngani haiba adubo sana makisapabasi yam na ito'y sing toyo misak amasu oirang mamangi matamda mahak na sumapatulen gamay laynay mapatulen bukhangi kakaya nagahaibada mani masamang na tajekidabado hausik ti tajeba mahaki mayo mahaki matamoida siyongubo horaklani taurariba Manayroy sing na haraw fungdong na sabado butangkatlaga uru lay na makoy mayam na tagat wahay kaya suhay ribado maniying ziyare hayraga mapukning da asyum na sukaling hukan pangan ba aygi maruploy amadi aygi marimata amaoy na mahagtambasina hayungway ay may sopakloy aygi damaktani haydan pansong tokpiro na tengbang di ba ngamgada misan Laseng na mahang na hayri ba kung isang pima yung biga mahakasoy na nakanggaram batay. Adoy batara ba di, maagsi ay natadok hibaw. Tadok labasu, isam-sam na tadok loy, matungda amok lambi anak kula sida, laining labasu, sangning labasu, laklagasang magpalayo haydan ay natonglaw na hang katanggan. Kaya nung hayra ba, kula sibo kon biri ba iba daw pakang ba, nanayay ko may sibo iba daw nahaksu ubira ba natra. Ngasingin namin sibo nung ba, ani isudre, ani damak tani hayda na, inaulay ngang gumla ba, mapanggol tawra ba, ni pa masu pangjari hayda na harawri maniro. Sumtaw na, haraw tayama kaya, Sakling kaya susilara matungda sababa di mabuka pinoy hanos sa krabanina hawgisik siya amok ng puda sasali aduga kulaka manigi makoy sumang telong manggola duda niyang pulay haw tawra ato pa kuldige laki ba kulak pa aniya su yawra ribani manina sapa ba sibu makudo metil na hayri yengo kundi kunjasing mangdala iribani paasi achamba ni panati ay toy sing toy raba Mangundigi hena haiba singba mahak na haibagum tengnerak lam giron. Aisu kutsa sumi kutsa ay haidana layribani yengo aibu taray na mahak na sapu hena kalhan na turobot adubo pugsay-say na laysabi masagi kokto na taki ba to mayam si ubi hawanatra. Nandiyan na tagali sapa ba di mahak masaga makunga si sidarabani. Nasay digi liapo tangbo tawuda. Kariya hayra kadoribano tadok birabadi paranida haiduna maki wakalada sukalibani adu sapa banang asay timin talang matamda nipiyadun ima hayre laura setsin kibado madwilay sama sa masak matawda ning tijabi adu sumiya marak aduda kufit kafe sapa basibo apa miting yeng mahang nung silang tagi kaliboyri mag sapa basiri yeng nokmi ikay may tungpuri lay sama sa
사바바슈 캉다바나티 아두 마하키디 마용비 레이크리 마용비 이기 헤나 까나슈 한네 옌르로이 하이드나 마타모이 마학잡 융리압카바니 아도바 콜리기 락바 마니기 마타오 아니야두나 이타오 하이쇼 하이바니 나하시 온톡 나마쿠 좀 크레다고 마쿠 좀 바디 레름 카라위드고 하이드나 마코이기 부렌 쿨라시기 마롤다니 하이르 이바 부렌 쿨시다 라이리바 강룹 마코이 강룹 수마나바니나 아두보 하이리바 론다 아두디 강람디 까나나 샤파바나 마니나 아무 마이테이 론다 한톡이 아숨나니 하이드나 마두타로다 샤파바수 쿨라파 아니야두다 마쿠 짱자고 아니 론아두나 타갓 와하이 까야 하이 아두니 이타오 마하가시 따시엥나 아짱바 마니야마 아이나 방자바곰나니 yamna phari aina haikibagi matung inna tenbiriba khunjasing amadi atopa kholdagi lakpiriba ningthau khulak ani su yauri taw khulakpi amadi nupi angang suna tillarabasida aina haikiba wa ngakpu oina haujik sababa sibu thararabani sababadi haraubana mak pidring songrida khai khulakpa tasing namaki aibu thabirabra mani aina nahakpu tharabani adu sapaba nahakna kaurayabadi dongi poramsu aina yapirabani 하이버디 하영와이 나학나 가리고 마타오마 따르클라바 간다 마파마시드 아무 할락라가 나학나 라이닝 마마카이 라이바 야가니 통라우나 항라라바니 아두가 아이나 가리곰바 낭기 마땡 팜락바 따라바슈 낭보 아이나 가오라케고 거비라우 쿨락바 아이기 라이팜 아이나 삭가다바 마팜디 나살 누피 마용비나 라이바 마팜다 나나이 아이슈 라이시아가니 까야도 누가이라라바 하우직 나학 마파마시드 타둑나 샤닝 마마이카이라 짜짜그로 아두고 사파바 아이코이 농숲싱 아시다도 낭나 따니 하이바 야이땀바 마이티바 삐바가 마쿨라이도 수네 낭나 방드리 파우마 딴조 시리 히다가 시리 마루 마능다 라이로 농다 폼마가 라이바니 아두마 마라이나 하우사락세니 나항나 떠링아 아이디 야레 하이 팟다바 수 떠우가다바 라이다바니 나학디 하이든 마니야 시수 타갓크리 바크라바디 파바 팟키드라가디 마나 바이비 야다바 마니니 사보드수 쿠닥시다 마기 이사고로도 부동나 쿤자 싱아마디 라이마렐 아니 쿨락비 미워이 뿜나마 까이나 비다이 삐레 하이레가 마 농폭방바 솜디 이사고도 우루루 라이나 바이레가 샷크리 하우싱 마항나 시리 헤닥 호리바 싱아시다 쌍드리 막 마샤세 하라우 따얌나 풍동나 농마드발 아티아 타가시다 우루루 라이나 이사고가 마샤투 팡 탑나 바이 누구 마용비 아두나 까롬다 레랑가다바 까리피밤 오이랑가다 하이바도 사바바 마캉로디 나칼라마롬다나 감도리 누미시기 야상락거 마탐나 역시락라바다 샤나 콜라시다 라이르리바 미오이 뿜누막 아시 까리수 아키 투중바 아마타 야우라드리 마람디 아마이바 토렌 마학나 콜라시다 tenjang kaisang gadabat enulay mo fataba kaya safong lang gadabadasu mahang tangkay mo kisang di hali hayraga atay tangkay singa doon mahang namtok nagatamam labanina garibo di tawrulagan makoy kulasigi ning taw ni mayumdan manayro iwan ni pakara ni pikara sulayri mangola do da famlaga laing mamadi api sanaga pugmayan pangmay nari makoy manayro singa doon hay ining taw nga sidi ining taw giya sida ay koy 상시하라게 렉시하라게 따락따락 이닝 더수 이상함디 이음마시다 니피자 카라가 라이바시 나나이 코이 뿌는 롬자디 나나이 코이 라이나 이닝 타운 이상함다나 까리기 상로이더리바노니 이닝 타운 라잉함나 나 코이 싱나 아이기 망고라시다 야렉드나 까리 떠락박이 하이바도 강토 다시행나 마말라마이 돈기 망란샤다 락드나 하이람 키바 뿜나막 라이르라바슈 마두데 따싱아 타이방디나 때드나 이바도레나 로시랑키 하이리바도 아드노 망고라시다 나코이 카라라요 염시게 아코이바다수 짝신나 상 누가 가리곰바네 티누 라이무비 사밀로 방라바다라바디 아이보 하우도로 샵샤나 nga시디 상모용 야가다바니 아이기 이방을 수하나디기 하이르라바디 하우시 카라카라디 한지락라바니 가리수미 바이로가노 나코이기 닝터울라잉암 아이라이링에이다 까나나부 나코이부 할락시아 구돔 산가다번 마틱톡나 락나가다번 아숑나다우나 마코이슈 누미당이 싹아시마 닝터우기 마욤시다 싸레가 욤시기 아코이바다 아마디 망골라두다 마코이 tumpam tapam 차다나 파시나 레얌 나칼라마롬다나 감도리바 미워이자 굴라도 쿤뿜나막 로이나막 홍락라바니나 마파마두디 이식싱에 레하오리
hauzik phau makhoi laifam oigeda mafam do adum lakli mafam saba mai leirati makhoina miram lengi kham thengba ising saibi do ngaksen matam kuina sangna leiram labani adu makhoina thaduk labada mafam adu de leirariba ising saibi de tillariba timu laimu singadu thi mahu kari makhoi di harau tayamana amuk toiba phiba mama tawraban migoisa khulla sigining thau purel oiribaduna inaisa ai khoina lakli basi nong mapung phajin kre mafam swai sida ai khoi mapa saba amada leirabana pharagani dana khalido miram lengi kham thengma mafam ado ai khoina thadokna lakpa tarabasu miram len asu mai ke simadi laptak nai khoina ngaktuna thamba haibasi masina sungmani manai roiba singado ngasi su taibang mioi bagumna yamna wana masasi tumning saning torlam makhoi masana karino torliba haibasi khangjadi miyoija singi mafumdadi tumning ba haibasi mapap semla miyoija amagi mathaw amagumna ukhribani adu haujiti taibang miyoi bagumna makhoi tumning saning mathoina phawrpasida mapunsi temching naragadra tenki gadra haidana aki bakhat pusupnara laimaren biadana ining thau karigino taibang miyoi bagumna aikhoi asuk yamna ngasi sibu tumning liba ning thau dong haktang munna matin yo tharaga khallaba matungda asuna khumai laimaren be masi ai khoi ni hektamab yagadaba nati taibang sema mapu mahakna ai khoi gi irai bakta tamlarabanani punsi ten singnarabasu tumning labadi kanana bu khama thingmangangani ngehak taibang miyoi bagi mawong mataw lauraga pothana batumba haibada manai roi singado amoki hena wakhal samam narami ningthaw sina kari pampai thiraga makhoi ba tumning ba sidagi nga phokna ba honara kadra hairaga ngehak tumana phagani ka kai daga ningthaw sina hairakpada makhoi di ningba kai ba haibada oye shuna tawringai ara pa makhoi na lairamba mafamadu dagi tabada yamna kiraba lakshinam khangraba khonsel kayan urau tharau no khedana targari makhoi singado chap lepnaga lakhreba lambi yasomna matung olagi yengi ningthau porel oibadana zai khwaidagi yamba mioi jamus oiribanina mahangna pomna makhang mangami inai roisa karigi pakhalibano kari so pakhatkano tarak liba khonsel asi ai khoina lairamba singsai biado madadagi oigani mi natte ahing manate thawai mirel fattaba atopa taibang paadagi lakpa makhoi ngakte masigi khonjel asi tariba makhai ai khoi lapthukpan phagani ai suwa mafam masida lainana ba hairi basi masi yaroi doi aduni inai roisa tumning labasu khangbiro khonjel asina urau tharauna tarak loida mafam phauba ai khoi miram lena somda hansilasi asumna ningthau purel oiribaduna makok thangle hairaga mioi jam kanglup singado phulapna mari harage hena lapthukna ba khonjel asibu tadana ba haidana mafamadu thina khongsalakram pothaba leitana numidangi matam asida thengsilak pung mapalga ta silaklaba matam nakalamarom na kamdawri amai ba tolaina do hauksik mahagna layirari basi singdo lamagi mathakta phamlagani matola du dalayre mami senu iselaga aing manungsit malamna masada yairaka matam asida makayadu nungaina layre mamit ado uselambadagi pangthokle hairaga ningsha sur sangno hontoksai aduga masilda ama loiraga ama kamdong ni siri laire laikoksu ising saibiya somda si setlo haiba yagadaba manti timu lai mo fataba singa siri aiga lambana bada aiga itik yai si mangmaga oin tokibani aduga moreng singlai sathok halakpa aiga iteng pangna bada su yai tamamo maitiba pinaba khulaya malang walang dai lohankri adudi hauzik aina kari mateng kanagi mateng laure hairaga mioi miram lengi kham thenglaba mioi ja khunja singi mafam asida nga thoklogani kan thoklogani khonjelasi aina minoi salalai mi thalagi yenga matamda nakong singya yengai tabusu phangli karino oiramgadaba
khangre tawriosi taibang semiba mapu nanay aigi iphamda matik saba thaunai ti iyai ru pibiru pumnamak asibo aina loisin mangambasu oijagi kayam kuina aina asumna laigaduribano he taibang semiba mapu ipok hawa hawrak laba taibang miyoyabagi sahi tangkhai san selaklagadaba aina irenjana pothana nungayay marang kaiba punsi amada hingbusu ngamdrabadi kari asadano aina makhatana hingthagaduribasi haidana masilla amaiba tolendo ningba kaiba amaga loina nasisolan nakalamaromdan amukamdauriba hausik se singlai goksen midangi matamasida singlai kayado makhoi masinjak mathamabuk thana saraba matungda ugi mathaka tongba yaw ukhada yarek pa yaw tawraga singlai koladda lai chomthang singoi ngangoi ba singlai mige langon su lawba ngambaduna magti numidang sida ngasidi taibang mioi ba halgi matamgi langon do lawri hairaga singlai singadu ke marakta chatchatna mahang kari ashoya pa wat apa lairi bagi haiduna yangsal thangnaban kupta singlai mahaki thamoi lakanungda karigo mama khak phaurakli makhoi mapu oiriba matam koina loina rudraba taibang mioi ba singlai ga koina loina tamlambadagi lambi to khaina khaba amaiba toleni ihulni ngasi khanghoduna thajadana khangphau phorliba amaiba tolena singlai miyamgi ningthau nung saba singlai gi manam thata tongna miram lena si hingsai tamba kayaga samayong yakhiba mureng singlai amadi nung saba singlai ani kallaba matik miyai kaya fudokhiba si khakta sunatena nung saba singlai karam tongna sikhiba adugumbagi mamittuda mayak sengna urakli sangsangna madu pumna maming singlubada masado laitapong khangdaba amasu pauramni sumthang singoi ngangoi ba singlai si karigidamakta aikhoigi mapu oiriba amaiba tolenbo aigi thamoi lakanung masida ningsinglakibana manai oiba aikhoigi mateng mathau taraklaba jatla he amaiba tolen nanai roiba aikhoibu nahakna mateng lawningo matam mitna kuppada aduma khawbiro sungsoi soina nanahak tamna paiseraki karigidamak aikhoigi mapu oiba nahakna tukthana wakhal sukthana laigadabana sumna hairingaida mahaki thamoi lakanung masida amaiba tolengi manakta satlu tolengi mateng panglu so haidana inselakpa ithilama khak phaurakla mani masipum nam ibadau kauru mahakna chumthang singoi ngangoi ba singlai mahaki thamoi lakanung da sanglaga insin biribani nong saba singlai gi ngamthang oiriban mahaksu nong saba singlai gi tari matik mayai adumakkal si khakta sunatana taibang miyoibage lango langdai su on mangamba sumthang singoi ngangoi ba singlai ni khudakta singlai gi saklo lawre hairaga singlai mayang marakta paisilaga asumna mahangna yawa pau sharakli manai roi ba singaduda inaisa aigi thamoi lakanungda ibudo kauru mahangna mangtak pautak ledo hai nakhoi ga hausik matam khara thana batai kari lairaba iningtho kari lairaba athobulu singpurel haidana hainai sumthang singoi ngangoi ba singlai asina aina hairiba sina khoi munna taro amai ba tolen ai khoi mapu oiriba mahakna ai mathau yamna tai mahakna aibu thamoi lakanung asida hausinuna kaurakpagum tauri ibudo kauru mahakna su salo haibagum ithillama aingonda pibirakni duna aina amaiba tolengi likhulli ruduna amaiba tolengi mateng pangludaba yaroi dori aina singlai kolasi thadokhraba matungda nakhoina seksinna ngak selagodabani aduga aikhoigi singlai maya maraktagi na thaidunu miram lenda chatkhaba singlai adugi damaktari nakhoina warubanu maraina sijarasani sidredana halak pathoglabasu nakhoi miyam namachet machet sielaga hathokadabani phagani iningthau phagani athauba haibadagi khudakta chumthang singoi ngangoi ba singlaido amaiba tolena lairamgadaba madugi maikai tamna nodulatia takta pakna paidun sakhira tasengna hairabadi mamangi matamda sabhaba mayombi thaja makhoi omna hatkriba makhoi yeknabagum oiraklamba singdum masadu lansingnagi singlai sibun mafoina hairriwa pangan ba singlaido ahingi matam shabu nakalamarom na kamdauri singnum kulan
Ngasisu adumak sari, ahing kasi mikap thogak pukhoding adumak sakhangdaba usek adusu wangang lagri. Tharmingla da tharmingla magumna chaumaya sida pukmen pangmilari. Saumayna. Sakhangdaba sawa usek o. Taibang miyoybagi ani subuma pukla langolak lesu hairiba. Nahak nga karam na adumak mikap thogak pada khongduna langduna ngangduna lairabati ahidi karam na pothagani. Yumsida ima isa nahakka aikhoy ahong khakta laibani nahak na sumna sumak yakai tingaiba pirabadi hayengdagi nahakpu phaduna puhan khragani makhoy na sagi hairabasu sathokrasyan nate khulakpi aibu adum na pauktakpi ganu nanairoiba singda lana lamjinganu aibu sarabadi nakhoy khullase pulapna ahing amada yung pom na maglayro nung namkhiduna Lukhabi yung pamgum na onki gani, nakoy tum na si gani. Hehe, sawa usik na hak na aduk masyong kang nangang ba. Tumin na layo hayra ba di layo da na, angang siyawrak laba di nang temangam gadro. Angang machabu karigi ngamloy kulakpi, adi di nang na mabugpitak daw ribra isa siya. Tumin na layo kay usik. Hek nung sirak taba. Isa siya na kablak laba di, nang nasuti mangamloy ay nasungamloy ahingi matamda angang kapahaybase tinulay mo fatabasi lay na hay nariban makhatara kanu ko sawa usik nanggi lay pamtok patumin na layo pagani kulakpi hayraga adumak tumin na lay kri adu yam nangak libadi matamasida mamahangi matamdigi takidraba adu gumlaba konsel makag makoy sinung koy akoy bada taba horaklan tum taba horakpaga konsela du tabada kulapi samay tu kang sungsung. Karino, mamangi matamda, masibo, kunjami amsang na hatraba. Adugum daba masak mahungmin man tadabu, madugi konjel nataranya. Mahadi sikre, adudi konjela sinakadaidagi. Aigis yung musigi maning, pamlaw layri basumda, asumusung kumtarak pugum naksela pugum tawini. Sakangdaba sawa usik, konjela sibo karino, nahakangbra. Ima isa kaklay sabani, karam tawgani ahing ngasida yung si hogayra gasang labadi. Usik ta tuminalay, walan ngamdi, kulapi na tuminalay o haybaduda, mahakti waraw riboy ko. Tabro sakangdaba sawa usik, laki ba si karino kanano haybado ay munda hayo. Kumoy, ay ba tuminalay o haybaday, kumoy. Madudigi sarokan sa umaydo hogalaga sawa usik mga gisam na mukulan niya payag sapi nang kangbra nang haygira hayrula sawa usik adasu haygi kulapi ay ba tado ay haygi patlaw na tado sawa usik adana kulapi lagli ba si atay nati mahak asi hingsaba haybadi lai hingsabani kari lahing saba hayba. Ipuro ibang mingamba. Mani, napuro ibang mingamba gumba lahing saba ni. Ama anita natin masing tingam na ngay layri. Hula sila sung soy na ayat apan pira kadawri. Makoy na pamali ba si Karino sa wawsi? Ayo, makoy na tiba lakli ba si Karino? Kulakpi, makoy na tiba lakli ba di? Napuro ibagi hana payramba. Maniyay oiba, maduni. Maniyay oiba. Ipuro ibagi mong pamakarap kong brava. Madubo. Maniyay oiba ni. Hausik kada ilalay haybadi ay kangdi. Madu fangdri fawadi. Sungsoy na namana sadi yet naragani. Adubo, namana saki gano. Ay layri, ay natanki. Hayraga, sawa usik to yung nisaysin ahobada. Baitokri. Kulaki sa umay na kamba yada kay. Isam na paitoki ba natin yung sinagi karawang na paikalihari sek hayan ko. Aki bagi masak laura ba hantak buklak liba sinuwang saura ba ako ibadala muy kaya na faw kina lagat na konguga sinari ba sakta ba desu nung odola tiyatak tapay liba sawa usik asida mekani sawa usik asina su maki layza ba hangza hayza ba 봄 나막 시즌날에 하이레가 마나 깐나 공나 샤로이데기 해나 마실 깐나 단칸나 바 혼나이 이 하키마 동다 아도막 도민나 가긋그리
Madugi matungda sao sik adusu yung manungda sanlaga hulakwi saumay magi kasigi yang lena duda tonglaga laikira. Saumay ta siyang na ngasi oirariba ngasi laklariba thuklariba si karino haibada mahak wakal magi. Usik sinahayriba sibu tajagadra tajaroidra mahak men tajadi. Adu mo na mag-asyum na sumlayrarabadi kula si sungsoy-soy na awaba tarakani amado na mahakkanagi mating lawani hayo na sumkalakpada. Ito masuyadre. Masiyamok tangloy sinaba ay kanagi mating lawani. Amay batolen hoy sagay makoy niyoy sing na trabadi. Masiguloy sinang kwadra. Adu po. Makoy sagay mahaki imari sing di. Ay koy gikul sibo sao kre. Ipuroy ba na maram oy doon sa mailay sa loklo kay babaw yararoy. Madoy ba tayo ba di? Masisapong laglibalay hingsaba sinahayri ba sina sungsoy-soy na ay gikula si mahagtakalagan. Matanda murum-murum soli ba do sawa usik adu di tabo na ti? Madadagi matam na do maghausin kiba na noram dagi pong ahumugtara ka matam maduda saumay do krok-krok na kok may tumtakira. Numidangi mata mahausin kinong alam dahil mata masida nakalamarom na amukam daw iba. Kadaywa ito no hayra bakanda. Loktak pa ladugi mapana tabag kung nga doon. Sana itong biyado masagi likul masagi mawamapaw uy na tasilak trabada mahagtiwak halay na nadana matom yung sida taraklay siramin lokrabido. Mahaki masani pa sa ungam badudi hinglam lagani haibadi magsung tata sa dri soy na kutong tiba tokla na siram lagani sini mahaki wakalda kalari basi. Adum oy namang mahaki wakalay na nari ahing nung soy basu pamung da karaga tungmani kangdi manggolgi masi yamada pag masila mataraga tumbayaw ukong tena nga taraga tumbayaw soy badagi yuri makado on taduni wakal tadano ulit kabasu yauriban suwam sadana sujintana. Nong alam dahi mata masida hoyrom manggolgi ukong tena duda nga nalay ngayda. Ima! Mamay kang pangpangturay uri musin mo ba ama maghoy sumang matwala duda kontong digi siyang lepagalay ribado. Masaki iuba natin. Imagi ibo mo! Ima! Ay sak yam lami ima. Imagi ibo mo! Isa kay lao yam dasang si imagi ibo mo. Ima! Ay yam dasang bayaro ima. Nasa ay kiti. Kangin pamsida. Sak-sagada ba ni ima? Imagi ibo mo! Isa na hayri ba dubugarino? Ima! Amuk na ibigo. Yori maghada kong tarakiga na. Ima na yori maghada kong darakpada. Nasa ay di adumak. Mahangkragani. Asilay na pukragani ima. Kari, imagi ibo mo kari. Kung tagay na nataw, ima. Kung darakiga na yori maghada. Nasa ay di ahing manati ima. Nasa ay di asibani. Kari, imagi ibo mo kari no imagi ibo mo. Kapli. Ima. Nasa ay bo. Imagi natada amuk halak haning labadi. Nasa ay nang nasi hayri basi. Ima nang napangtopiyo ko ima. Kari, isabo halak na ba ima na kari pamay daw ba imagi bo. Mun nataro ima. Loktak torbanda. Ay ko'y miyang hitang pam hausik pauba mi kaya siyang nadri pa mafumadonda. Masutare lang ba. Laire lay koki maku kaya hurangan. Madugi maku singado ima na hulap na komsin biri hayraga ima hangin pamapasida asiba kyang pumugom saog na sahang na kumamatagtopiyo. Aduga masutare lang labalingi makudo masida pomjen biyo mi fumli ay na pomjen biyo ima. Madugi tari ni suwa numita. Nasa ay amuk hanna. Halaki ko ima. Hayram naga kudakdam siyang mangkiram. Mamado may manakang singsing amuk su masara natraga na life hatawa na langon tawraga lak libra hay ng kali. Tangnaw may kupta masabo ko na kong nagkapagalay. Tasiyang na hausik lak libado masani pa sa ngambagi taway mag-oy libra natraga na
ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯇꯨꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫